Кизгӕ, кизгӕ къуро дӕ! Ӕз дӕумӕ дзорун, зӕгъун, и патефон чи фӕцӕй. Нур мадта мӕхечи патефон балан, хай кӕд нӕ Хуцау нӕ фӕйдта. Мӕнӕ чи уосӕ уодесун нӕ фӕразуй, ма ин зӕгъун, еу дууӕ къерей ратъӕпп-тъӕпп кӕнун. Ма мин ин садӕр афагӕй. Ма мӕн сагъӕси дӕр ей. Ка? Мӕнӕ е уодесун ка нӕ фӕразуй, уой. Фӕдзӕхсгӕ мин кодта, ханти цагъта мин ракӕнджайтӕ. Уӕртӕ искӕти фӕййинӕ патефон, патефон, Я Одессу, я од. Ма я гъоб къӕссибадӕг ахирус кодта, ма ин ана ханти цагъд еунӕг Чъирттӕхсир нӕбал кӕнуй, гьӕйдӕ, гъа. Бабухсӕ ду дӕр еу минкъий гӕлӕхха. Мӕнӕ дин дууӕ къерей рахӕлар кӕндзӕнӕн. Ма дин мӕрдти барастур дуар райгон кӕндзӕнӕй. Ма, Гъӕуӕддӕр кӕнай. Адӕн дӕ берӕ ку уарзтонцӕ. Берӕ хуӕрзтӕ ку фӕдтӕ адӕмӕн. Дӕхе нӕлгоймагбӕл ку некӕд расӕрфтай, уӕдта мӕрдтӕн сӕхемӕ цӕмӕннӕ уадзун? Елиса, уодесӕгӕн зӕгъай ма мӕн дӕ бӕсти райсӕд. Ӕхеуонтӕ зӕгъӕгасӕй дӕр уоми нцӕ. Ӕхе зӕгъӕ уотӕ фӕндадтӕй. Елиса, ай! Нечи дзори, эй! Ага, чи дзорай. Зӕгъис, кума рарцӕй, рандӕй, цардӕй. Исаиртон, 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 патефон. Чи кӕни, кӕугӕ ку кӕни? Рацухӕй. Нӕма. Ӕнӕхъӕнти цагътам ма сӕхемӕ есунцӕ ма дам мӕнӕ патефонӕй куд цӕуон. Чи ты дзорис? Ӕрӕйзелай, махӕй ӕрдзӕфгӕнгӕ рарветӕн, мӕ къеретӕмӕ бакӕсон. Елеса Галаха, Чи мӕрдтӕмӕ цӕуис, уой хатир бакӕнӕ. Ескӕми си нӕ лӕги ку фӕййинай, уӕд ин зӕгъдзӕнӕ, зӕгъӕ, махмӕ дӕ зӕрдӕ пундӕр ма дзорӕд, дӕхе гъуддаг зӕгъӕ кӕнӕ. Мӕгур ка рагъӕуй, е фӕууй. Мах зӕгъӕ иститӕ кӕнджан дӕхе сагъӕс кӕнӕ, биччеу дӕр ма зӕгъӕ уотемӕй нӕ ниууадздзӕнӕй, ӕрмӕ уайдзӕнӕй. Нечи дзорис, на? Уау! Уау! Кизгӕ кӕми дӕ дӕлӕмӕ ма йӕ цӕститӕй чидӕр амонуй рахӕсса тагъддӕр дӕ керетӕ. Ниууадзӕ исойнӕ дӕлӕ йӕ уодесун нӕ фӕразуй тагъддӕр. Ӕма нур мах цӕнхӕбӕл ан хестӕр дӕ ма рауайӕ цӕститӕбӕл ин бахуӕцӕ галаха. Ниууадзай хайда. Дууӕ къуӕрей уодесун ка нӕ фӕразуй, е ма еу минут дӕр бабухсӕнӕй. Ай, дууӕ къуӕрей, ай, бынат фӕцӕй Нур дӕлӕй хӕлар кӕнун ке гъӕуй, къеретӕ, уой нӕ лӕдӕруй, эй? Ӕнгъӕлдӕн нӕбал. Гириззаг! Мӕ къеретӕ дӕр дзӕгъӕли, хай! Нур читӕ дзори Хуцауӕй дӕр нӕ тӕрсис. Ӕнӕхстӕр мин ӕй, еунӕгӕй. Ма фӕндараст кӕнӕ. Дӕуӕн къеретӕ ка скодта, е дӕр дӕуӕй хуӕздӕр нӕй ӕй. Ӕнгъӕлдӕн ӕма дзубанди бакодтайтӕ. Цӕбӕл? Сумах еумӕ рандӕ уоджайтӕ, мӕн ба ами еунӕгӕй ниууадздзайтӕ. Ходуйнаг нӕй. Эй, зундген! Мах ку рандадтайанӕ дууемӕй, уӕд ду дӕр уартӕ дӕу дӕр дӕ фурт фӕххудтайдӕ, дӕуӕн дӕр хуарз ӕма махӕн дӕр хуарз. Цой бӕсти ба еу цӕсти сугӕр гӕлдзӕ. Ду бадзубанди кодтай йӕ хӕццӕ ма ду ибӕл гӕлдзӕ. Дӕ белӕн е мбудгъӕдӕ райфтай? Нӕма. Адтӕй ин нур цӕмӕй ӕркъахӕн черз. Асикъети хайбӕл ӕй куд исӕмбӕлӕн кӕна? Нуриди ба кизгӕ хист ба ин цӕмӕй? Хист? Еу карк мӕмӕ ес. Ма тӕрегъӕд нӕй? Ка? Карк нур дӕмӕ вӕджиевин сӕй анзи бацӕуй. Еу ӕма инсӕй. Ма ин мӕгур уасӕнгӕ дӕр нӕййес. Ма е дӕр цардӕй, айкӕ дӕр нӕййес. Азайуй. Мӕн гъогӕн дӕр богъа нӕййес. Е дӕр мӕгурӕй мадтаче. Мӕ биччеу, мӕ биччеу исхъӕрттӕй, мӕ биччеу исхъӕрттӕй. Ма хъахъхъӕнӕ Зӕри, ӕма ус ку курдтон, уӕд кӕм уыдтӕ? Отпуске? Мӕ хъахъхъӕнӕ. Хенуртӕкки цӕститӕбӕл нӕ бахуӕфт. Цӕй дзорис? Ингӕ кӕнун, фалӕ уордиги ӕви ардиги? Ма дӕмӕ ка фервиста, чынӕмӕ схъӕрдта. Еминӕ рахсджына, еминӕ, сау еминӕ куыннӕ пырсын кодта. Ӕрбала! Ӕрбала гъосай тӕрцемӕй дӕр. Уартӕмӕн къуырефаг хурынаг ӕрбаластон, ма мин нурма ке балгъагъаз кӕнут. Къахфехсут бадӕн гардӕмӕ цӕунӕй. Хецауадӕ дӕр хилӕ кӕнун байдӕдтонцӕ, ходуйнӕгтӕ нӕ кӕнунцӕ уӕлдӕр хецауади рази. Да Хуцаумӕ искӕсӕ, ходуйнаг пацӕмӕй. Гъетӕгти хузӕн цӕретӕ ма уомӕй. Нӕдтӕ фехалдӕнцӕ, рохс уомӕ нӕййе, хуруйнаг дӕр уотӕ. Нур уӕмӕ нӕтемӕ ести фӕцайӕнӕ иуазӕг ку фӕйнаут, ходуйнаг нӕ кӕнтӕ. Кӕдотӕй? Уӕд син зӕгъӕ, ма нин ӕртӕ чирти ркъахӕнтӕ. Нурма дӕр нин чиртитӕ ку адтайдӕ, уӕд ами нӕ байзадаййан. Уартӕ Елисамӕ кӕсай, ӕнӕгъӕн дууӕ къуӕре уод есуй ма Барастыр ӕнӕ чиртӕй нӕ уадзуй, маммаданди бунат нӕййес. Дугиз ма кӕнай, кизгӕ, сумах хузӕн зӕрӕндтӕн горӕти хъӕбӕр дзӕбӕх бунат ес, кӕдзос хуссӕнтӕ, абана, телевизор, хуӕруйнаг. Сауӕнгӕ дискотекӕ дӕр ма си. Чи хуннуй эти дессаги хӕдзарӕ? Зӕрӕндти хӕдзарӕ. Да-да-да-да-да, Елиса нурма уордиги мӕ биччеумӕ ку ракӕсинӕ. Мӕ цӕсгон ку равдесинӕ. Дӕ биччеубӕл цӕсгон ку адтайдӕ, уӕдта мӕ анзоддӕр еу хатт бавдесидӕ. Фал дӕмӕ чи бавдеса? Уотетӕ ма дзорӕг муркъӕгӕлӕхха. Мӕ биччеуӕн гӕнӕн ку уайдӕ, уӕд бӕргӕ алли бон дӕр уайдӕ, фалӕ ӕвӕджи, ӕвӕджи... Муркъа! Хуцау дин райарфӕ кӕнӕд, кенӕ бал тухсис уомӕй. Фал дин не ртей номӕй зӕгъун, зӕрӕндти хӕдзарӕмӕ махӕй неке фӕццӕудзӕнӕй. Ӕгириддӕр нечибал лӕдӕрун. Чи хуасӕй никкиндӕй мӕнӕми? Чи сиссирдтайтӕ хуарзӕй? Ду дӕхуӕдӕг ами нӕ райгурдтӕ. Ами не сгъомбӕл дӕ. Кинджи дӕр нӕ равардтонцӕ. Уӕртордӕмӕ бакӕсай, уоми чи ес? Уӕлмӕрдтӕ! Етӕ нӕ нӕ уадзунцӕ ардиги. Елиса! Ауодесун Елиса кӕмӕн фӕббадтӕй, тугъди будури ка фӕммардӕй, уомӕн ӕ ревӕд чертомийӕй. Сатӕгбӕл еунӕги ка бафӕдзахста, е дӕр Роми нигӕдӕй. Мӕнӕн мӕ хеуонтӕ дӕр ӕгасӕй дӕр уоми нцӕ. Нур мах горӕти гъар хӕдзармӕ ку рандӕуианӕ, етӕ ба ами ку байзайуонцӕ ӕнӕфӕккӕсӕгӕй. Е дӕмӕ раст кӕсуй? Ма уӕхебӕл бацӕуӕн нӕ расагъӕс кӕнтӕ. Ӕносмӕ цӕрунмӕ гъазетӕ. Уӕхебӕл ба ешекет ка никкалдзӕнӕй. Нур ӕнӕ байвӕрӕгӕй ку байзайайтӕ, уӕд уӕлӕ уонӕн ӕхцӕуӕн уодзӕй. Къуӕремӕй расагъӕс кӕнунмӕ, уӕдта уӕмӕ меличи хӕццӕ цӕудзӕн. Гӕр, ӕндӕр мадзали нечи ес? Ес, ес кинджир цотӕ. Дӕ зӕронд гириззаг фӕууӕд. Ӕз гириз нӕ кӕнун, мӕнӕ Хуцау. Нур уӕ рази мӕнӕн еу нӕлгоймаг ку уайдӕ, уӕд мӕнмӕ дӕр нечи дзорионцӕ, фал мӕнӕ цемӕйти ба нӕ, мӕнӕн дӕр уӕхӕн барӕ неке дӕттуй. Къуӕре. Муркъа, е нур ма ку цӕуай, уӕд нин дӕ хӕццӕ ӕртӕ лӕхъуӕни ӕрбаласай. Уарзон! Еци ма махмӕ еумӕ компани ниссихъласӕн. Гириз гиризӕй, фал куд загътон, уотӕ. Къуӕре. Сумах цотӕ. Кумӕ? Муркъа кумӕ загъта уордӕмӕ? Ӕз кӕсдзӕнӕн уӕлмӕрдтӕмӕ. Ма ду ба махӕй уӕлдай кӕци тугъди фескъуӕхтӕ? Цӕмӕн до? Ӕз мӕ биччеуи ами бахездзӕнӕн. Уотой, кӕд хезгӕ, уӕд еумӕ ӕццӕй нӕ Елиса? Алӕги хурхӕ чи уазал адтӕй, чи уазал адтӕй, уомӕн ӕма си ӕфсӕрвардӕй, ӕфсӕрсардӕй. Ракӕсай дӕ дзӕбӕх хурхӕй, дӕ дзӕбӕх хурхӕй. Расини уадзӕн Елисай хӕццӕ, Елисай хӕццӕ. Елиса, дӕллӕй дууӕ къуӕрей бӕрцӕ ку фӕдтӕ, мах лӕги нӕ фӕййидтай. Фӕййидтон. Ма. Ечи хурхӕй дӕмӕ нӕбал ес. Ес нуртӕккӕ. Рахӕссай. Чудесаги хурхӕй Хуцауди исаразуат. Ма зӕгъо. Чи мама? Чи кутемӕй фӕййидтай нӕ лӕги? Дженети. Дженети. Хуцауӕй боз. Дженети фӕткъубӕласи буни ӕхе рагӕлста ма пуф кӕнуй. Дуйней рӕсугъд силгоймӕгтӕ ба ӕ фӕйнӕ фӕрстеми. Кӕмӕ си коньяк, кӕмӕ си шоколад, ема ин радарунцӕ ма уолӕфуй ӕхецӕн. Елиса, кедӕр хӕццӕ феййевджи кодтай, е мӕхлӕг на адтайдӕ, е уотӕ нечи хузи бакодтайдӕ. Нур читӕ дзорис? Саатаги лаги нӕбал хусмурун. Мамма дӕр ма хаттултарауайай фӕйнӕмадзон нӕма евдӕлуй, цӕун мӕ гъӕуй. Сатай, уайтӕ дӕ зоги бакӕна, еске ескӕд бабӕй бацӕудзӕй. Чи кӕнуй Сатай? Ӕ зӕрдӕ скъурмӕй алӕги гадзрахаттӕй рацудӕй. Уавӕр лӕг. Кайзер ӕртӕ уосей хӕццӕ бацардӕй. Кӕми? Кӕми, кӕми, кӕми уоми? Дазун фӕццудӕй, дазун. Чи фӕййидтон, уой дин зӕгъун, чи мӕ дӕ разӕ искодтай? А тӕрегъӕд ин фӕххӕсса, а тӕрегъӕд. Гьӕуай барӕнӕ. Еци инагӕй Симононтӕй ба неке фӕййидтай. Неке. Раст ка нӕ дзоруй, уомӕн ба цӕстӕ схауӕд. Э, зӕгъӕн, адин изӕри джиккас кӕндзӕнӕн. Нӕма расайдзӕн? Нӕ. Хуарз мадта. Дӕуӕнтӕй си неке фӕййидтон, фал берӕ сувӕллӕнттӕ. Армӕбӕл ӕмбурдӕнцӕ уоми. Мӕ хъури буни баластӕй мӕ къохтӕм мин батӕ кодтонцӕ. Ӕз дӕр сӕ хъуритӕ кодтон. Хе фал сӕ бауӕрӕй дӕр мӕмӕ чидӕр гъар цудӕй. Фал сӕ цӕститӕ чидӕрӕй цума ме аразӕн адтӕнцӕ цӕмӕйдӕр. Хеутӕ мӕмӕ кастӕй. Нури цума чиуа кизгӕ. Этӕ бӕдолӕ изӕдтӕнцӕ. Фал мӕн зӕрди хецау дӕ мади хъуритӕ кодтонцӕ. Кӕд мӕхе сувӕллӕнттӕ адтӕнцӕ, мӕхе. Ӕндӕхъӕла! Лӕг дин ку некӕд адтӕй, мӕхе. Са мин чи сувӕллӕнттӕ нӕ равардта, етӕ. Эх, Элиса, Хуцау кӕмӕн равардта, уони дӕр беретӕ гъӕрзунцӕ. Ӕнӕ мӕн райс. Уой бӕсти Хуцау ку нӕ равардтайдӕ. Елиса, Подоле маст астӕуистӕг сӕттуй. Чи рцудӕй? Рацо сатӕг херайхта! Разы Канада добился. Я их меня хэ. Налате, барастри мацумал. Хонак фервиста. Некад фегуста хэ карама риома марти бунат на ец. Авайра хора. Кизгӕ, биччеуӕн ма ке ской кӕнӕ. Тӕнӕгзӕрдӕй бале ма ести кӕндзӕнӕй. Бахоромай нечи зӕгъдзӕнӕн. Авай чаварда. Уӕ Хуцауи хатирӕй аци каркбӕл къӕхтӕ ма базуртӕй уӕлдай нечи адтӕй. Ечи къӕхтӕ бадӕуӕн ку нӕ адтӕнцӕ, фал е сӕйги хуӕруйнагӕй. Игъосай ардӕмӕ, сӕйгӕ ӕз дӕр адтӕн, ма хурхӕй уӕлдай нечи ӕй. Емин бахора. Елиса, Игъосун дӕмӕ. Уотӕ ин цӕмӕннӕ загътай, не нгъезуй уотӕ кӕнун, ходуйнагӕй. Кӕмӕн? Нӕ силвазӕй зӕгъун. Уойбӕрцӕ хабӕрттӕмӕ ме рӕстӕг на адтӕй. Ма бал уоми лӕудтайсӕ, нӕ хонӕгтӕбӕл кӕми фембалдӕй. Дӕ къерети адгин тӕф мӕмӕ хеуордӕмӕ дӕр рахъӕрттӕй. Кизгӕ, Ай, хе нур ма ку мӕлон, хеуӕт мӕбӕл мӕ киндздзон раскъӕрттӕ скӕнджинайтӕ. Кӕд ма Габес уонӕми бафӕсмӕридӕ. Хеуӕттӕ мӕ патефон ӕма мӕ фӕндур дӕр ниххӕлар кӕнджайтӕ. Етӕ дӕр мин Габесӕлхӕд адтӕнцӕ. Ханти цъӕх берӕ уарзта. Эх, Элиса, хезис ма нур дӕр, хей. Уоми ку адтӕн, мӕ размӕ нӕ рацудӕй. Агараги, мани хъӕртт агараги. Уарзгӕ ба, эх, чи хъӕбӕр дӕ уарзта. Кӕд ма ӕгасӕй уӕддӕр ин ка чи зонуй. Ма тухсӕ, ма тухсӕ. Ескӕд фембӕлдзӕнайтӕ, ескӕд, ма тагъд кӕнӕ. Сатӕг дӕ дзӕгъӕл къахӕр хъӕрттӕй. Мӕ биччеуис хъӕрттӕй, мӕ дзабуртӕ мин радаветӕ, мӕ дзӕбӕх дзабуртӕ тагъддӕр. Дӕ гъогӕй барӕнай, дӕ гъогӕр хъӕрттӕй, зонай ма къайрабӕттӕн. О, дессаг! Кӕми дӕ? Куд ӕрӕгӕмӕ мӕмӕ цӕуис? Хуцауӕй арази, мӕнӕ цӕрӕг кӕми ес, уӕхӕн гъӕумӕ ӕрбахъӕрттӕн, ӕнгъӕлдӕн. Мӕлӕти тагъд мӕмӕ фӕззиндтӕ. Ка дӕн, чи дӕн, уобӕл мӕ фӕрсгӕ дӕр ку нӕ бакодтай. Мӕ мадӕ чи рафӕрсӕ-бафӕрсӕ кӕнун? Куддӕр дӕбӕл расагъӕс кодтон, уотӕ мӕ сӕргъи ку рбалӕудтӕн. Бахатир кӕнӕ, нӕ дӕ балӕдӕрдтӕн. Цӕун мӕ биччеуи ма мӕ еунӕг цӕстӕй ку раининӕ. Хеудта дӕ хӕццӕ фӕррастинӕ, дӕ хӕццӕ нӕ дӕ разӕй тъӕбӕрттӕй уайин. Уобӕл ма тухсӕ, куддӕр фӕссинӕ хеутӕдӕмӕ рарветдзӕн. Куд? Кумӕ зӕгъай, уордӕмӕ. На, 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 уомӕн ма уордӕмӕ раги ей. Бахатир кӕнӕ хуарз уосӕ, ду цо, кумӕ цӕуис уордӕмӕ? Ӕз ба ӕдӕнгъезӕй, уартӕ къосӕй еу дууӕ хуппи, ма рауолӕфон еу минкъий. Ду ба цо. Куд? Уаджис ма? Цо, тагъд ма кӕнӕ. Ӕз нуртӕкки, нуртӕкки, ӕз Цо, цо, нуртӕкки. тагъд ма кӕнӕ. Хуӕнхаг адӕймагӕй ездондӕр ма царди медӕги еске ес. Мадта дигорон хуӕруйнагӕй ма адгиндӕр зӕнхи цъарӕбӕл ескӕми ес. Сӕ цӕрӕнбунӕттӕ ба дзенет, дзенет. Эх, мӕ фуртӕн чи загъдӕуа, мӕ цӕрӕнбунӕттӕй мӕ ка фесхъӕтӕг кодта, уомӕй. Ӕма еуӕрдиги дӕр нӕбал дӕн, ӕма иннердиги дӕр нӕбал дӕн. Ба мӕхе нур ба агорӕнт, рӕхгӕмӕ нӕбал ис. Ӕд мӕхуӕдӕг дӕр си адтӕн. Хойрагӕй уӕлдай си нечи адтӕн мӕхуӕдӕг дӕр. Эх, хойрагӕй. Ох, мӕхе ку бауадзинӕ. Ох. Ӕвай кӕми дӕ уодесӕг? Мӕн ами, мӕн рацӕуайтӕ. Дессӕгтӕ, ниффунӕй ӕй. Уодесӕг амӕй зӕгъетӕ. Уодесӕгӕй мадтайдийӕй. Уодесӕгӕй. Дууӕ къуӕрей кӕми адтӕн, уой нӕбал зонетӕ. Уобӕл дӕр еуӕхӕн даргъ палас адтӕй. Бӕрнӕй кӕд иуазӕгӕй уӕдта. Зонис ӕй? Мӕ фуни дӕр ӕй некӕд фӕййидтон. Ӕз дӕр ӕй некӕд фӕййидтон. Мадта ма имӕ чингъӕлмӕ кӕсӕн. Нагъӕуи нӕлгоймаг нӕ еуей ку базона, уӕд нӕбал фӕггерис кӕндзӕн. Ку рбацудӕй, уӕд рацудӕй. Чи дин дзурдта? О, дӕ балгъетӕгӕн уой зӕгъӕд, дӕ биччеуи дин дӕ фӕсте рарветдзӕн. Фегъустай? Уодесӕги хузӕн нӕййӕй. Фал нӕлгоймагбӕл ӕууӕнкӕ нӕййес. Бӕттӕн радавӕ. Чавар бӕттӕн? Дӕхе кӕмӕй райауигътай, ечи. Байгъосай имӕ, цъӕм-цъӕм кӕнуй уогине. Уодесӕгӕй уӕлдай уотӕ неке цъӕм-цъӕм. Давай хъӕбӕрдӕр нӕ цъӕм-цъӕм кӕнуй. Уой бӕсти цо рабадтӕ мӕнӕ зӕронд. Ка ӕз? Ду. Ма нӕлгоймаг ма кӕбӕлти вналгӕй уй ку нӕ зона. Курай фауа ма курай ахӕсса удта. Зӕронд лӕгӕй цӕмӕй тӕрсис? Нӕма расайдзӕнӕ еуӕй-еу зӕронд лӕгӕн, а топпи хуасарӕг ӕма уомӕл кӕнуй. Тоги куд фӕббадтис, уотӕ чемӕ ниццагъта. Кӕд уӕхӕн герой нӕ уодӕй дӕхуӕдӕг рабадтӕй? Нӕ, не рабаддзӕн. Мӕ къохи мӕ нӕ тасуй. Уонӕдӕмӕ уотӕ кӕсуй махмӕ зӕронд лӕгтӕ бадгӕй ба зӕронд Эх, ма патефон дӕр нӕ косен дӕр ма уой гъӕрмӕ бӕргӕ фегъалудӕ. Хайдӕ дзӕбӕх лӕг ку разинна, уӕд ӕй ами уадзӕн. Чертитӕ нин искъахдзӕй, кенӕ ба мин мӕ гъогӕн хуасӕ кӕрддзӕй. Сатӕг, райкурай дӕхецӕн лӕгӕн. Ӕз? Мӕнӕн фурт ес, мӕнӕн не нгъезуй. Ду и ракурдӕуӕн лӕг некӕд ма адтӕй. Далече зӕронд уодесӕгӕ. Нӕбал ӕй ниууагътон, уа, Мадта ду кизгӕ. Бӕрнӕйтӕ комати рахъӕрттайтӕ, удӕй ракурдтон. Ӕрбацудӕй, уӕд расуг нӕ адтӕй. Ага, Чемартагӕй ой сбӕрӕг гъӕуй. Ма топ мин радавай. А топпӕй мальчика не уфатин сукуна ела. Топпа на интер топпай. Хала. Рай сорун гъӕуй ардиге. Рай сорун гъӕуй лӕгтӕбӕл ӕууӕнкӕ нӕййес. Чин дӕ зӕрди ес? Тома топ радава, чимайма кӕсис. Ести ку рахуардтайдӕ, кӕд ӕстонг адтӕй. Нӕлгоймагӕн бахуӕрун кӕнӕ, мадӕбӕл исахур уодзӕнӕй, кой ахурдӕбӕл исуодта. А, да топ, ругайте зингӕ дӕр нӕбал. Мӕн исчастайся. Эй, хуарз лӕг дӕ, хуарз лӕг хӕрдтӕй. Кой, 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 чавгут. Кой. Абадинш. Топ. Кош. Гӕрах. Горголаха. Иуазӕгӕн хасир дӕр нӕ балес. Мадӕ мӕ хонӕг кӕци бекъӕбӕл фембӕлд. Она хабари дарддӕр цудтон ма Дмитрий Браулов зӕгъон, мама цӕстытӕ куы цъачъон, фӕцъдӕнцӕ уӕлдӕргӕ дӕр ракодтой. Идарддӕр бачи. Хатырӕй ӕндӕр нечи. Кӕддӕрти горӕнтӕ иуазӕг бӕлах цулдӕр адтӕнцӕ. Хуӕнхӕгтӕ ба бустӕгидӕр. Бахатыр кӕнын. Мӕ хорджын. Цӕугӕ кӕны. Рако, рако. Адӕймаг ку ракӕуай, уӕд фенцондӕр уй. Цӕуйнаг ку адтӕ, мадӕ. Тамби мӕ ном. Уӕхӕн нӕлгоймаг нӕййес. Нӕййес, фал дӕ уой зӕрдӕмӕ басайӕд. Дӕ сӕри хецау ба чи куст хаста? Лӕгтӕ чи куст фӕххӕссунцӕ. Сӕудзауӕни хаттӕй. Еттӕ уагъта. Дӕ хӕдзари унаффӕ нӕйӕй ниммӕуагъта е. Ӕз мӕхе цӕмӕй растауон, маха амонд кӕми хӕтуй. Дӕуӕй дӕр фӕллигъдӕй. Фӕллигъдӕй? Амондагорӕги над. На-а. Хайда. Сувӕллӕнттӕ дин ес? Ес. Фурт. Уомӕн ба цӕуӕт. Уотемӕй ба дӕхе ӕнамонд хонис, ӕй? Дӕу дӕ фурт барӕвдаудзӕнӕй. Ма нур кумӕ рараст дӕ, кумӕй дӕ фӕндаг? Ами Донифарси ме нсувӕр цӕруй. Райбӕрӕг кӕнон, кӕд мӕ нӕ ратӕридӕ. Хайда дзӕбӕх уотӕ. Талингӕй мабал цо, бауолӕфӕ. Сауди сӕ аразӕг. Кӕсгӕ мӕ ном. Хуцауи сӕ аразӕг кизгӕ. Еунӕг кизгуттӕ дӕр нӕбал. Рацуайтӕ цъӕсгитӕй мӕмӕ чи кӕсетӕ. Ардӕмӕ рацуайтӕ. Гъарӕнгӕ ку кодтайтӕ ӕнӕчиртитӕй куд рамӕлӕн. Мӕнӕ уин лӕги къохтӕ. Иссонюн ӕр... Ами лӕууй ӕхсӕви. Иссонин чиртитӕ ӕркъахдзӕнӕй. Уой фӕсте ба фӕндараст кӕнӕд, раст нӕ зӕгъун, Гамби. Тамби мӕ ном. Раст нӕ зӕгъун, Тамби. Алчидӕр уӕдӕрун. Фал ичиртити хабар нӕбал. Кӕмӕн сӕ къахун гъӕуй? Ӕртемӕ. Цӕмӕн? Мӕрдтӕ нӕ сӕхемӕ нӕ есунцӕ нӕ чирти. Нӕ нӕ уадзунцӕ. Радзубандитӕ кӕнтӕ. Ӕз ба ин ӕхсӕвӕрӕн ести фӕййинон. Мӕн дӕр медӕмӕ бакӕсун гъӕуй. Барма, барма, сатаги уазал. Уазал! Дуямина да! Уазал хурхӕ дин радавуй. Сатаг, сатаг. Хурхӕ дин радавуй. Марауадзӕ хайдӕ, еунӕгӕй мӕ куд фӕууагътонцӕ. Абиданас! Балакес! А балахтар ей мами кедӕр. Баргалаха, не рбацыдтын хеуы сахулагатты. Гъулӕг цӕмӕ фал ӕз нӕлгоймӕгтӕй тӕрсгӕ кӕнун. Мӕнӕй ма тӕрсӕ, ӕз зӕронд лӕг дӕн. Дзӕгъӕли дӕмӕ уотӕ кӕсуй. Дӕ бакастӕн нечимай. Хуцау, саразила. О, иди ба. О, мола, мола бадун, бадун, мӕ бунати ӕзмолгӕ дӕр нӕбал. Нӕлгоймӕгтӕбӕл бадгӕй дӕр ӕууӕнкӕ нӕййес. Кизгӕ, сатӕ, кӕми айтӕ? Хуарз, гӕргӕлӕхха нӕлгоймаги къохтӕбӕл некӕд ӕрӕмбал. Некӕд. Талаги къохтӕ. Лӕг мин некӕд адтӕй. Бахатир кӕнӕ. Еу хатт лӕг ӕнӕргъуди дзурдтӕ искӕлдзуй ма хатир. Барӕй кӕнун сатӕвӕджи, кӕми айтӕ сумахӕн дӕмӕ нӕбал рацӕугӕйтӕ? Байгъосай, нӕлгоймаги къохтӕ искӕми ку багъӕуа. Мӕн нӕлгоймаги къох некӕми гъӕуй. Фӕккӕсуни хабари туххӕй дин зӕгъун. Патефони нести лӕдӕри. Патефон. О, патефон некӕд фӕййидтай? Патефон. Куд нӕ фӕййидтон патефон. Нӕхемӕ дӕр кӕддӕр адтӕй патефон. Фал ма фӕййиндзӕн. Уой ӕнгъӕл ба некӕд бал адтӕн патефон. Рохс, нӕмӕ дӕ ба нӕмӕ телевизор дӕр бӕргӕ ес. Телевизор. Телевизор ба тӕссаг дзаумауӕй. Цӕмӕй тӕссаг ӕй? Мӕнӕ челӕгтӕ бадуй. Уонӕй дӕмӕ еске ку бахӕпп кӕна, уомӕй ба нӕ тӕрсун. Наа, ӕз ефста хӕппитӕй нӕ фӕттӕрсун. Мӕнӕ ӕркӕсай патефонмӕ. Ӕркӕсӕн, ӕркӕсӕн. Патефон. Хатир фӕй. Нечи кӕнӕ, нечи кӕнӕ. Уазал хурхӕ. Хуцауи саразӕ. Кен хурхӕ кӕнӕ. Бакӕс кӕнӕ. Лӕугӕ цӕмӕ кӕнис? Дигорон ӕгъдауи халун не нгъезуй. Бадӕлӕдӕрдтӕн. Хуцау еугур лӕууй, уӕди уазӕгӕн афонӕй хӕдзарӕмӕ. Кумӕ ма цӕуис ачи афони талингӕй? Хуцауди саразиат. Сатӕг мӕ ном. Хуцауди саразиат, Сатӕг. Дӕ хурхӕй ма еу хупп ку скӕнинӕ. Базуд. Уодӕджитӕ нӕ балӕдӕрдтон. Цума мӕ кедӕр хӕццӕ фиййеуджи кодтай. Бӕргӕ дин ӕй зӕгъинӕ, фал дӕмӕ гъулӕг ку фӕккӕса. Уобӕл ма тухсӕ, зӕгъай ӕй. Уодесӕги хузӕн мӕмӕ фӕккӕса. Ка? Уодесӕг? Уобӕл дӕр дӕ даргъ пӕлӕзӕ ма устур лӕдзӕг фӕууй. Мама и уотӕ фӕккастӕй. О, молодецӕг, гӕргӕлӕхха, хеудан хузӕ ӕма уодесӕги хӕццӕ. Уотӕ фӕззӕгъунцӕ, уобӕл дӕр дан даргъ пӕлӕз фӕууй. О, габарастӕгис, мӕ хузӕй лӕгӕй хӕнӕфӕддӕр сауӕхӕн ма еске ес, ескӕми. Еу хурхӕмӕ раниуазисӕ. Уау! Аллах! Уау! Кодтай? Мӕнӕ си чидӕр фӕххастӕй ме нгулджи. Хауай, хауай ӕри кӕсун. Долочев Уау, уау, уау! Бабухса, бабухса минки. Нава бахе гадартон. Бара бабухса. Бара. Авес ма дзубандиагӕл сатӕг. Цаланжи дӕбӕл цӕуй. Цаланжи мӕбӕл цӕуй, нур мӕ нӕма базудтай. Байзудтон, ма дӕ уомӕй фӕрсун. Дӕу кари уӕхӕн къӕхи бадӕг миутӕ некебал фӕккӕнуй. Нӕ дӕ лӕдӕрун. Атӕ мӕ рбакӕсайдзӕбӕх. Дӕ цӕститӕ бахурстӕнцӕ. Гъо, силгоймагӕн куд ӕнгъезуй е уотӕ. Ечи цӕститӕй ке басайунмӕ гъавис, уомӕй ба ма сӕ взауӕй исхурстай. Ӕнгъӕлдӕн ӕма дӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Ка? Тамби. Чаттӕй! Ӕнгъӕлдӕн кизгӕ хебӕгун кодта. Ой, артмӕбӕл ӕй кизгӕ! Мабал хъиццау кӕнай! Алло! Ӕхеми мардта! Малатиде! Ӕхуӕдӕг мӕбӕл фӕййервазтӕй, зӕгъгӕ дин зӕгъун. О, сӕдӕ анзи фарсбӕл ӕрделӕудтӕй ма некӕбӕл ервазтӕй. Хач бон ба дӕубӕл фӕййервазт. Мӕнӕ дууӕ, берӕ ма дзорайтӕ. Мӕн ести дзоргӕ инис? Ду дӕр рӕвдзӕдӕр нӕ дӕ, еу геппи уагъдайтӕ. Дӕ Хуцауи туххӕй ци нӕбӕл дӕхе бостӕгӕнӕг кодтай? Мах дӕбӕл ӕй фӕййервӕзун кодтан, ӕй? Дӕхе мардтай, удта мӕнӕ сатӕги хузӕн рӕсугъд ездон мӕнӕ гъӕдӕ дӕхе райавӕрдтай. Цымӕ ӕрбадтӕ ды ба, цо баййафай. Кизгӕ. Чидӕр нӕбал ӕрцудӕй, ӕппундӕр нӕ кӕрӕдзей нӕбал лӕдӕрӕн. Цума нӕ, нӕ кӕрӕдземӕй чидӕр римӕхсӕн. Хе уотӕ мӕмӕ кӕсуй. Мӕнмӕ сумахӕй нечи нимӕхстаг ес. Мадта дӕхе цӕбӕл ӕрбамардтай? Мӕнӕ ду цӕбӕл ӕздӕруобӕ. Мас ку мардтон, уӕдта амби гъӕуи нӕма адтӕн. Е ба раси кӕчитӕй ӕй. Нӕ зонун. Дзорӕ, дзорӕ, еугӕрдӕр райдӕдтай уӕд. Тамби нӕ гъӕумӕ ку рцудӕй, хеуӕдӕй ардӕмӕ ӕппундӕр нӕхе хузӕн нӕбал ан. Раст нӕ цума еске ӕййевгӕ бакодта, гъе уотӕ. Сатӕг, мӕнбӕл цал анзи цӕуй, уой зонис. Тамби мӕнӕй берӕ кӕстӕр ӕй. Уӕдта мӕ кӕмӕйдӕрти дӕр. Ай, раст мӕ нӕ балӕдӕрдтӕ. Бӕрзӕбӕхдӕр дӕ балӕдӕрдтӕн. Кӕми кайӕчила? Чи ин кӕнунмӕ гъавис? Зӕгъдзӕнӕн ӕй, мӕнӕ хуӕрунмӕ ку римбурдта, ӕрӕмбурдуайтӕ уӕд. Балӕдӕрдтӕ. Барӕнӕй нин чертитӕ не скъахта, уой туххӕй уӕд дзӕгъӕли. Ӕз ӕй мӕхуӕдӕг нӕ бауагътон, ӕз нӕбал мӕлун. Удта мӕнмӕ гӕсгӕ Элеса дӕр нӕбал. Кӕддӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕма ӕз мӕлунмӕ мӕ били цъӕрттӕ хуӕрун, уӕд фӕррӕдудтӕ. Мӕн дӕр се рафӕрсун гъудӕй. Зонӕн ӕй ду хестӕр дӕ, ма Тамбийи тӕрунвӕндӕ ку скӕнай, уӕд мах дӕр рафӕрсун гъӕуй. Ӕз дӕр сумах сагъӕс кӕнун, сумах, ма зӕгъдзӕнӕн мӕ фӕндӕ иззарӕй. Мӕнӕ Чыпцыдӕй, мӕ бичеуи схъӕрттӕй. Дӕ бичеуӕн ин нечи зонун, фал ӕнгъӕлдӕн дӕ гъог зайуйнагӕй. Куд? Уотӕ дӕр фӕууй ӕнӕ богъайӕй. Фӕууй ӕвӕдзи. Мӕнӕ кизги уасӕнгӕ ку фесавдӕй, уӕд ма ӕнӕгъӕнӕ анз а карк ӕйкитӕ фӕззадӕй. Мӕ гъог ӕма карк еу нӕ нцӕ. Дзӕбӕх имӕ ӕркастӕ, кӕдӕй нӕ балӕдӕрдтӕ. Хенурчитӕ дзори. Фондз гъоги ка фӕдздзурдта, зайуйнаг фонс нӕбал лӕдӕруй. Мадта мӕгур кауи сӕрти уомӕй расррӕтт кӕнидӕ. Ӕдзӕсгон фонс некеимӕ кӕсуй. Не ен хатир кӕна рӕуӕг миутӕ. Не ен хатир кӕндзӕн, мадта нойчи кӕндзӕн. Мӕ дарӕгӕй мӕнӕн мӕ гъог, мӕ дарӕг. Фалӕ Элиса, а кизгӕ Тамбийӕн чидӕр фӕндӕ скодта. Ӕхцауи туххӕй нӕбал ӕй ниууадздзӕнӕй еу рауӕн. Чи си агоруй? Зӕронд лӕг куд уотӕ, уартӕ кедӕр ӕдзӕрӕг хӕдзари цӕруй ӕхецӕн, неке хъор Аразӕй ӕй цӕмӕн искодта? Агъӕлдӕн ӕма дӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Че? Чи нӕ фалӕ ка? Ка? Тамби. Игъосай ардӕмӕ. Тамби мӕ зӕрдӕмӕ ку фӕццудайдӕ, уӕд ӕз дӕр кедӕр хузӕн мӕ цӕститӕ ӕрбахурстайдӕ взалуй. Байгъосай, Элиса. Муркъачитӕ дзурдта етӕ ди байронх. Куд загъта, уой нӕбал гъуди кӕнис. Дууӕ къуӕрей фӕсте дӕ миличи хӕццӕ фӕззиндзӕн. Мӕнӕ исмедӕг кӕндзӕнцӕ зӕрӕндти хӕдзари. Нур дӕ уӕллаг ку уайдӕ, уӕд нӕмӕ еунӕг милицӕ дӕр бӕргӕ не бандевидӕ. Ести загътай? Загътон, ечи хурхӕй дӕмӕ нӕбал ес. Овцевска ку скодта, ечи хухӕзмӕ фарстӕн дзуапп хезун. Гор нӕма мӕ балӕдӕрдтӕ. Моркъа нӕ исмедӕг кӕндзӕй Дзӕуӕгигъӕуи зӕрӕндти хӕдзари. Моркъа гириз нӕ кӕнуй. Хъӕбӕр хуарз дӕ балӕдӕрдтӕн, Сатӕг. Ма еу минкъий ӕригондӕр ку айна, уӕд ин дӕ фарстабӕл кайзон расагъӕс кӕнинӕ. Фал мӕн кари ба кинджити некебал фӕгъгъазуй. Балӕдӕрдтӕ? Ӕз еунӕг уой зонун, ӕма моркъа гириз ке нӕ кӕнуй. Берӕ рӕстӕг нин нӕбал ес. Е гъуддаг ес мӕ зӕрди. Ма дин ӕй зӕгъун нӕ зонун, ба мӕ лӕдӕрдзӕнӕ ма ха. Зӕгъай, игъосун дӕмӕ. Куддӕр кизгӕ Тамбий ардӕгги ӕрветун фӕндӕ скӕна, уотӕ мах дӕр нӕхе ӕрбарӕвдзӕ кӕнджинан. Мах ба ма цӕуӕн. Барӕй, уӕд кизгӕ Тамбий бауорамдзӕнӕй. Уӕллӕй, еугур будзӕвбанӕ дӕ. Чидӕр дзӕбӕх гъудитӕ дӕ сӕрмӕ ӕрцӕуй. Фал ӕнӕ гъуддӕгтӕй ку нечи рауайа, уӕд еугурӕн нецӕмӕй нӕ байзайдзиан. Мӕнӕ дессаг. Байгъосай, ечи хурхӕй дӕмӕ нӕ балес. Ес. Цӕуӕнӕй мадта мӕ хурхи хӕццӕ хуӕздӕр балӕвӕн. Цӕуӕнӕй, цӕуӕнӕй. Радзорӕ дӕ зӕрди. Хъуӕттӕ та цы кодтон, ӕнхъӕлдӕн. Аци царди цӕмӕй фӕттӕрсон, уӕхӕн гъуддагӕй нечебал зонун. Ани дӕуӕн ӕрбахастон. Мӕнӕн. Дӕуӕн. Ерес ку нӕ кӕнисӕ. Куд ерес? Куд фӕккерис кӕнунцӕ уотӕ? Ӕригонӕй мин ку неке уӕд нур. Атӕ хумӕтӕги дидингутӕ нӕ нцӕ. Еугай ӕй сӕ фӕттудтон. Еугай. Еугай. Мӕнӕн. Дӕуӕн. Хуцау дин райарфӕ кӕнӕд. Дони сӕрайвӕр. Дони бара. Мадта. Царӕги сӕ байтауа. Иссӕ сор кӕнӕ. Ма. Ӕма си чай кӕндзӕнӕ. Ма цумдзӕнӕ. Цумдзӕнӕн. Атӕ хумӕтӕги дидингутӕ цӕмӕн ӕксай? Мӕнӕ ӕхсӕни хуасӕ, мӕнӕ ба ӕфси хуасӕ, мӕнӕ ба... Хъӕбӕр хуарз дӕ балӕдӕрдтӕн. Елисайӕн сӕ радта. Уомӕн ӕ кӕстӕр есуй. Хурхӕ берӕ ниуазуй ма кӕстӕр есуй. Тамби, ами дӕ? Сатӕги хурхи хузӕн хурхӕ а дуйнебӕл дӕр некӕми. Цӕуӕнӕй мах ба си кӕрдзини хӕццӕ фӕйнӕ ниххехӕн. Етӕ ба нин чинцӕ. Гӕгӕнги. Машинчи кӕнун. Дойни сӕни вӕрӕ. Уазал дойни. Ма байрох уо. Хурхи замани вӕрӕ. А хурхӕ, хурхӕ ку кодта, кӕми бабӕй ниссабурдӕ, кӕми бабӕй дӕ? Чи кӕнис? Чи римӕхсис дӕ фӕсте? Нече! Нур дӕ нӕ инун ӕз, чидӕр римӕхсис? Нече! Хауай, чумӕ дӕ? Дидингутӕ! Чони дидинӕг. Келиммӕ мӕнӕ баладтӕй ма зӕнхӕ. Кӕд фӕййидтай дидингутӕй зӕнхӕ сӕрккӕ, тӕрегъӕд нӕ нцӕ. Мӕнӕн загътайсӕ, джинчъилин февардтайнӕ. Рацо хайдӕ уӕртӕ дӕ хурхӕ баниуазӕ. Чавӕрӕ! Хайдӕ дӕумӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсун ӕз. Дидингутӕй мин зӕнхӕ сӕркки. Елица, ами устур надмӕ кӕмӕлти цӕуон? Дала сатӕги хӕдзари сатӕгтӕбӕл. Хуцауи саразӕуӕд. Дзӕбӕхӕй зайет. Куд зайетӕ? Куд? Арфӕ уин кӕнун. Фусун еугӕр ӕгӕр иуазӕг фусунмӕ ӕгӕр ку расабурат, етӕ дӕр си багъигӕ унцӕ. Ледис мадта, на? Лецкӕ цӕмӕ? Цӕугӕ. Ӕндӕр мин нечибал зӕгъис? Ӕндӕр ма чи? Уо хъӕбӕр цӕнгъӕуин арфӕ кӕнун ӕма дзӕбӕх уотӕ. Мадта чынцӕ. Могу хемен цӕмӕ фӕссагътай? Могадзӕхъун арфӕ арфӕ уӕлдай нечи. Дзӕбӕх уотӕ. Берӕ фӕццардтӕн, фал мин дидингутӕ ба некӕд ма неке. Фиццагидӕр ду. Лӕдӕрисӕй? Ду ба Хуцауи саразӕ. Бахатир кӕнӕ. Кӕд дин дӕ зӕрдӕ естӕмӕй фӕхходун кодтон, уӕд. Хатир ракорун куд ӕнцон ӕй, Тамби. Зӕрдӕ барӕнцъозун дӕр уотӕ ӕнцон. Ха, дӕ дидингутӕ. Фӕндараст кӕнӕ. Ереса! Мачбали сдзора, Тамби. Фӕндараст. Хатир. Нечи кӕнуй, фиццаг хатт мин ку нӕй. Мӕ гъӕлӕсӕрдӕбӕл нӕма райахур ӕй. Байгъосай, зӕд. Уӕхӕви нӕлгоймаг кӕдӕй ардӕмӕ нӕбал ес. Ма хамайрани хӕдзарӕмӕ кӕуна. Фӕстагдӕр ма си еу лӕг цардӕй Михел, зӕгъгӕ. Ма еурчындӕс ӕви дууадӕс анзи разӕй рамардӕй. Некебал ин адтӕй хеуонтӕ аллирдӕмӕ рандӕнцӕ, ивӕргӕ дӕр ӕй нӕхуӕдӕг бакодта. Ӕма сумах ма цӕмӕ байзадайтӕ? Нӕ зӕронд ӕстгутӕ ма кумӕ фӕххӕссуйнаг ан? Уогӕ берӕ дӕр нӕбал гъӕуй, мӕнӕн ӕма тагъд муркъӕ фӕззиндзӕй. Анас медӕг кӕндзӕй зӕрӕндти хӕдзари. Нур гъӕуи еу нӕлгоймаг ку адтайдӕ, уӕд бӕргӕ фалӕ. Хъисмӕтӕн чи загъдӕуа? Чидӕр загътай. Зӕгъун, ӕз бӕргӕ естӕмӕн ку спастайнӕ. Фӕййагъуз, мӕнӕ Бӕргӕ нин испӕззисӕ, зӕгъинӕ дин ӕй фалдӕмӕ гъулӕг ку фӕккӕса. Зӕгъай ӕй. Тамби, зӕгъун, мӕнӕ дууемӕй еске ку ракурдтайсӕ. Ӕма ӕртиккагӕй ба нечи дзӕй. Ӕртиккагӕн не нгъезуй, фурти нес, удта цӕуӕт. Мӕнӕн дӕр ес фурт, удта цӕуӕт дӕр. Ма ду нӕлгоймаг. Гьӕйдӕ, чи зӕгъис, кӕцимӕ дин си бадзорон? Ачи гъуддаги хӕлӕфгӕнӕн нӕййес. Нӕбал нин ес рӕстӕг расагъӕс-басагъӕс кӕнунмӕ. Ардӕмӕ хъӕртцӕй муркъӕмӕнӕс медӕг кӕндзӕй зӕрӕндти хӕдзари. Хайдӕ ести зӕгъӕ, кӕчи ма дин си бадзорон. Ами ма цидӕр хабӕрттӕ фӕймӕнӕ фӕззелӕнтӕ, ӕнкъарӕнтӕ. Мӕнӕ ци фӕххонунцӕ? Уарзондзийнади хабӕрттӕ. Е уӕхӕн хабӕрттӕ си ес, ду ба хайдӕ уай. Нур зундгин лӕги хузӕн ку дӕ, еуӕчетӕ дзори. Мах карӕнти ба ма цӕй фӕззелӕнтӕ, цӕй ӕнкъарӕнтӕ фӕууй. Зӕрдӕ зӕронд нӕ кӕнуй. Е дин мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Хайдӕ уай, кичимӕдин си фӕдздзорон. Мӕнӕ ба мӕ кауӕ ку ракӕнай сумах хӕццӕ. Нур уой еуемӕн ходзӕгъӕ, уӕд иннӕ дууӕмӕ ӕзнаги цӕстӕй кӕсун райдайдзӕнтӕ. Еумӕй ма тӕрсӕ. Еумӕй ӕппундӕр ма тӕрсӕ. Хайдӕ, хайдӕ, ести зӕгъӕ кӕчимӕ. Хайдӕ, сагъӕс. Хема, фӕссӕмӕдорӕй сӕ дууемӕ дӕр. Ӕма нӕ чихуа един лак, асеуӕхӕн лак фӕззӕгъ. Фӕдздзорай? Нуртӕкки дин сӕмӕ фӕдздзордзӕн, нуртӕкки. Кизгӕ, Елиса, кизгӕ. Куд? Уаджесма? Аз нуртӕкки, нуртӕкки, аз нуртӕкки. Хуӕнхаг адӕймагӕй ездондӕр ма царди медӕги еске ес. Мадта дигорон хуӕруйнагӕй ма адгиндӕр зӕнхи цъарӕбӕл ескӕми ес. Сӕ цӕрӕнбунӕттӕ ба дзенет, дзенет. Эх, мӕ фуртӕн чи загъдӕуа, мӕ цӕрӕнбунӕттӕй мӕ ка фесхъӕтӕ кодта, уомӕй. Ӕма еуӕрдиги дӕр нӕбал дӕн, ӕма иннердиги дӕр нӕбал дӕн. Ба мӕхе нур ба агорӕнт, рӕхгӕмӕ нӕбал Ӕдасӕ мӕхуӕдӕг дӕр си адтӕн. Хойрагӕй уӕлдай си нечи адтӕн мӕхуӕдӕг дӕр. Эх, хойрагӕй. Ох, мӕхе ку бауадзетӕ. Ох. Ӕвай кӕнун дӕ уодесӕ. Мӕн ами, мӕн рацӕуайтӕ. Дессӕгтӕ. Ниффунӕй ӕй. Уодесӕг амӕй зӕгъетӕ. Уодесӕгӕй мадтайдийӕй. Уодесӕгӕй. Дууӕ къуӕрей кӕми адтӕн, уой нӕбал зонетӕ. Уобӕл дӕр еуӕхӕн даргъ палас адтӕй. Бӕрнӕй кӕд иуазӕгӕй уӕдта. Зонис ӕй? Мӕ фуни дӕр ӕй некӕд фӕййидтон. Ӕз дӕр ӕй некӕд фӕййидтон. Мадта ма имӕ чингъӕлмӕ кӕсӕн. Нагъави нӕлгоймагмӕ еуей ку базона, уӕд нӕбал фӕггирис кӕндзӕн. Ку рбацудӕй, уӕд рацудӕй. Чи дин дзурдта? Уодӕбӕл гъетӕгӕн уой зӕгъӕд, дӕ бичилтан дин дӕ фӕсте рарветдзӕн. Фегъустай? Одессаги хузӕн нӕййӕй. Фал нӕлгоймагбӕл ӕууӕнкӕ нӕййес. Бӕттӕн радавӕ. Чавар бӕттӕн? Дӕхе кӕмӕй райауигътай, ечи. Байгъосай имӕ, цъӕм-цъӕм кӕнуй уогине. Уодесӕгӕй уӕлдай уотӕ неке цъӕм-цъӕм. Давай хъӕбӕрдӕр нӕ цъӕм-цъӕм кӕнуй. Уой бӕсти цо рабадтӕ мӕ назарун. Ка ӕз? Ду. Ма нӕлгоймаг ма кӕбӕлти вналгӕй уй ку нӕ Курай фауа ма курай ахӕсса Зӕронд лӕгӕй цӕмӕй тӕрсис? Нама расайдзӕнӕ еуӕй-еу зӕронд лӕгӕн, а то ми хуасарӕг ӕма уомӕл кӕнуй. Кудаити зон? Газети бакастӕн! Цуай рабадт. Кудай рабадтон? Дӕхуӕги куд фӕббадтис, уотӕ чемӕ ма ниццагъта. Кӕд уӕхӕн герой нӕ уодӕй дӕхуӕдӕг рабадтӕй? Нӕ, не рабаддзӕн. Мӕ къохи мӕ нӕ тасуй. Уонӕй уотӕ кӕсуй махмӕ зӕронд лӕгтӕ бадгӕй ба зӕрондӕн. Эх, ма патефон дӕр нӕ косӕн дӕр ма уой гъӕрмӕ бӕргӕ фегъалудӕ. Хайдӕ дзӕбӕх лӕг ку разинна, уӕд ӕй ами уадзӕн. Чертитӕ нин искъахтӕй, кенӕ ба мин мӕ гъогӕн хуасӕ кӕрддзӕй. Сатӕг, райкурай дӕхецӕн лӕгӕн. Ӕз? Мӕнӕн фурт ес, мӕнӕн не нгъезуй. Ду ракур дӕуӕн лӕг некӕд ма адтӕй. Далече зӕронд уодесӕгӕ. Нӕбал ӕй ниууагътон, уа, иде. Мадта ду кизгӕ. Дӕрӕнӕйтӕ коматӕ рахъӕрттайтӕ, удӕй ракурдтон. Ӕрбацудӕй, уӕд расуг нӕ адтӕй. Чемартагӕй ой сбӕрӕг гъӕуй. Ма топ мин радавай. А топпӕй батька не уфатин сукуна елот. Топпа на интер топпай. Хала. Райсорун гъӕуй ардиге. Райсорун гъӕуй лӕгтӕбӕл ӕууӕнкӕ нӕййес. Чин дӕ зӕрди ес? Цома топ радава, чимаймӕ кӕсис? Ести ку рахуардтайдӕ, кӕд ӕстонг адтӕй. Нӕлгоймагӕн бахуӕрун кӕнӕ, мадӕбӕл исахур уодзӕнӕй, кой ахурдӕбӕл исуодта. А, да топ, ругайден зингӕ дӕр нӕбал. Мӕн исчастайсӕ! Эй, хуарз лӕг дӕр, хуарз лӕг хаттӕй! Кой, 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 чалгут. Кой. Ободюш. Топ! Кош, Гӕрах! горголаха, иуазӕгӕн хачыр дӕр нӕ балес. Мадӕ мӕ хонӕг кӕцибе къӕбӕлтембал. Она хабары дарддӕр цыдтӕн ма Дмитрий Браулов зӕгъон, мама цӕстытӕ куы цъачъон, фӕцъыдӕн цӕуылдӕр дӕр ракодтой. Идарддӕр бачи. Хатыры ӕндӕр нечи. Кӕддӕрти горӕнтӕ иуазӕг бӕлӕхцулдӕр адтӕнцӕ. Хуӕнхӕгтӕ ба бустӕгидӕр. Бахатыр кӕнын. Мӕ хорджын. Кугӕ кӕны. Рако, рако. Адӕймаг ку ракӕуй, уӕд фенцондӕр уй. Цӕуйнаг ку адтӕ мадӕ. Тамби мӕ ном. Уӕхӕн нӕлгоймаг нӕййес. Нӕййес, фал дӕ уой зӕрдӕмӕ басайӕд. Дӕ сӕри хецау ба чи куст хаста? Лӕгтӕ чи куст фӕххӕссунцӕ. Сӕудзауӕни хаттӕй. Лӕгтӕ уагъта. Дӕ хӕдзари унаффӕ нӕйӕй ниммӕуагъта е. Ӕз мӕхе цӕмӕй растауон, маха амонд кӕми хӕтуй. Дӕуӕй дӕр фӕллигъдӕй. Фӕллигъдӕй? Амондагорӕги над. На-а. Хайда. Сувӕллӕнттӕ дин ес? Ес. Фурт. Уомӕн ба цӕуӕт. Уотемӕй ба дӕхе ӕнамонд хонис, ӕй? Дӕу дӕ фурт барӕвдаудзӕнӕй. Ма нур кумӕ рараст дӕ, кумӕй дӕ фӕндаг? Ами Донифарси ме нсувӕр цӕруй. Райбӕрӕг кӕнон, кӕд нӕ ратӕридӕ. Хайда, дзӕбӕх уотӕ. Талингӕй мабал цо, бауолӕфӕ. Сауди саразивӕт. Кӕзгӕ мӕ ном. Хуцауи саразивӕт кизгӕ. Еунӕг кизгуттӕ дӕр нӕбал. Рацуайтӕ цӕсгитӕй мӕмӕ чи кӕсетӕ. Ардӕмӕ рацуайтӕ. Гъарӕнгӕ ку кодтайтӕ ӕнӕчиртитӕй куд рамӕлӕн. Мӕнӕ уин лӕги къохтӕ. Иссонюн ӕр... Амила уйахсӕве. Иссонин чиртитӕ ӕркъахдзӕнӕй. Уой фӕсте ба фӕндараст кӕнӕд, раст нӕ зӕгъун, Гамби. Тамби мӕ ном. Раст нӕ зӕгъун, Тамби. Алчидӕр уӕдӕрун. Фал ичиртити хабар нӕбал. Кӕмӕн сӕ къахун гъӕуй? Ӕртемӕн. Цӕмӕн? Мӕрдтӕ нӕ сӕхемӕ нӕ есунцӕ нӕ чирт. Нӕ нӕ уадзунцӕ. Радзубандитӕ кӕнтӕ. Ӕз ба ин ӕхсӕвӕрӕн ести фӕййинон. Мӕн дӕр медӕмӕ бакӕсун гъӕуй. Барма, барма, сатаги уазал. Уазал. Дуямина да. Уазал хурхадин радаву. Сатак, сатак. Хурхадин радаву. Марауадзӕ гьӕйдӕ, еунӕгӕй мӕ куд фӕууагътонцӕ. Обиделась. Балакес. А балахтар ей мами кедӕр. Баргалаха, не рбацыдтын хеосахулагатты. Гъулӕг цӕмӕ фал ӕз нӕлгоймӕгтӕй тӕрсгӕ кӕнун. Мӕнӕй ма тӕрсӕ, ӕз зӕронд лӕг дӕн. Дзӕгъӕли дӕмӕ уотӕ кӕсуй. Дӕ бакастӕн нечимай. Хуцау, саразила. О, иди ба. Она ксай, она бадун, бадун, мабунаты асмога дӕр ба. Нӕлгоймӕгтӕбӕл бадгӕй дӕр ӕууӕнкӕ нӕййес. Кизгӕ, сатӕ, кӕми айтӕ? Хуарз, Горголаха нӕлгоймаги къохтӕбӕл некӕд ӕрӕмбалд. Некӕд. Талаги къохтӕ. Лӕг мин некӕд адтӕй. Бахатир кӕнӕ. Еу-еу хатт лӕг ӕнӕргъуди дзурдтӕ искӕлдзуй ма хатир. Барӕй кӕнун сатӕвӕджи, кӕми айтӕ сумахӕн дӕмӕ нӕбал рацӕугӕйтӕ? Байгъосай, нӕлгоймаги къохтӕ искӕми ку багъӕуа. Мӕн нӕлгоймаги къох некӕми гъӕуй. Фӕккӕсуни хабари туххӕй дин зӕгъун. Патефони нести лӕдӕри. Патефон. О, патефон некӕд фӕййидтай? Патефон. Куд нӕ фӕййидтон патефон? Нӕхемӕ дӕр кӕддӕр адтӕй патефон. Фал ма фӕййиндзӕн. Уой ӕнгъӕл ба некӕд бал адтӕн патефон. Рохс, нӕмӕ ӕндӕр ба нӕмӕ телевизор дӕр бӕргӕ ес. Телевизор. Телевизор ба тӕссаг дзаумауӕй. Цӕмӕй тӕссаг ӕй? Ӕнӕ челӕгтӕ бадуй. Уонӕй дӕмӕ еске ку бахӕпп кӕна, уомӕй ба нӕ тӕрсун. Наа, ӕз ефста хӕппитӕй нӕ фӕттӕрсун. Ӕнӕ ӕркӕсай патефонмӕ. Ӕркӕсӕн, ӕркӕсӕн. Патефон. Хатир, фӕй. Нечи кӕнӕ, нечи кӕнӕ. Уазал хурхӕ. Хуцауи саразӕ. Цӕткен хурхӕ кӕнӕ. Баткъӕс кӕнӕ. Лӕугӕ цӕмӕ кӕнис? Дигорон ӕгъдауи халун не нгъезуй. Бадӕлӕдӕрдтӕн. Хуцау еугур лӕууй, уӕди уазӕгӕн афонӕй хӕдзарӕмӕ. Кумӕ ма цӕуис ачи афони талингӕй? Хуцауи саразӕд. Сатӕг мӕ ном. Хуцауи саразӕд, Сатӕг. Дӕ хурхӕй ма еу хупп ку скӕнинӕ. Базуз. Уодӕджитӕ нӕ балӕдӕрдтон. Цума мӕ кедӕр хӕццӕ фиййеуджи кодтай. Бӕргӕ дин ӕй зӕгъинӕ, фал дӕмӕ гъулӕг ку фӕккӕса. Уобӕл ма тухсӕ, зӕгъай ӕй. Уодесӕги хузӕн мӕмӕ фӕккӕса. Ка? Уодесӕг? Уобӕл дӕр дӕ даргъ пӕлӕзӕ ма устур лӕдзӕг фӕууй. Мама и уотӕ фӕккастӕй. Молодецӕг, гӕргӕлӕхӕ, хеутӕн хузӕ ӕма уодесӕги хӕццӕ. Уотӕ фӕззӕгъунцӕ, уобӕл дӕр дан даргъ пӕлӕз фӕууй. О, гӕбӕрӕстӕгис, мӕ хузӕй лӕгӕй хӕнӕфӕддӕр сауӕхӕн ма еске ес, ескӕми. Еу хурхӕмӕ раниуазисӕ. Уау! Аллах! Уау! Мӕнӕ си чидӕр фӕххастӕй ме нгуджи. Хауай, хауай ӕри-ма кӕсун. Долочев ниххастӕй. Уау, уау, уау. Бабухса, бабухса минки. Науа бахе гадартон. Бара бабухса. Бара. Авес ма дзубандиагӕн сатӕг. Цал анзы дӕбӕл цӕуй? Цал анзи мӕбӕл цӕуй, нур мӕ нӕма базудтай. Байзудтон, ма дӕ уомӕй фӕрсун. Дӕу кари уӕхӕн къӕхи бадӕг неке бал фӕккӕнуй. Нӕ дӕ лӕдӕрун. Атӕ мӕ рбакӕсайдзӕбӕх. Дӕ цӕститӕ бахурстӕнцӕ. Хо, силгоймагӕн куд ӕнгъезуй уотӕ. Ечи цӕститӕй ке басайунмӕ гъавис, уомӕй ба ма сӕвзалӕй исхурстай. Ӕнгъӕлдӕн ӕма дӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Ка? Тамби. Чаттӕй! Ӕнгъӕлдӕн кизгӕ хебабун кодта. Ой, артмӕбӕл кизгӕ! Мабал хъиццау кӕнай! Алло! Ӕхеми мардта! Молодцы! Ӕхуӕдӕг ма фӕййервазтӕй, зӕгъгӕ дин зӕгъун. О, сӕдӕанзи фарсбӕл ӕрделӕудтӕй ма некӕбӕл ервазтӕй. Хач бон ба дӕубӕл фӕййерваз. Мӕнӕ дууӕ, берӕ ма дзорайтӕ. Мӕн ести дзоргӕ инис? Ду дӕр рӕвдзӕдӕр нӕ дӕ, еу геппи уагъдайтӕ. Дӕ Хуцауи туххӕй ци нӕбал дӕхе бостӕгӕнӕг кодтай? Мах дӕбӕл ӕй фӕййервӕзун кодтан, ӕй? Дӕхе мардтай, удта мӕнӕ сатӕги хузӕн рӕсугъд ездон мӕнӕ гъӕдӕ дӕхе райавӕрдтайсӕ. Цӕмӕ ӕрбадтӕ ды ба? Цо баййафай. Кизгӕ. Чидӕр нӕбал ӕрцудӕй, ӕппундӕр нӕ кӕрӕдзей нӕбал лӕдӕрӕн. Цума нӕ кӕрӕдземӕй чидӕр римӕхсӕн. Хе уотӕ мӕмӕ кӕсуй. Мӕнмӕ сумахӕй нечи нимӕхстаг ес. Мадта дӕхе цӕбӕл ӕрбамардтай? Мӕнӕ ду цӕбӕл ӕздӕр уогӕ. Мас ку мардтон, уӕдта амби гъӕуи нӕма адтӕн. Е ба раси кӕчитӕй ӕй. Нӕ зонун. Дзорӕ, дзорӕ, еугӕрдӕр райдӕдтай уӕд. Тамби нӕ гъӕумӕ ку рцудӕй, хеуӕдӕй ардӕмӕ ӕппундӕр нӕхе хузӕн нӕбал ан. Раст цума еске ӕййевгӕ бакодта, гъе уотӕ. Сатӕг, мӕнбӕл цал анзи цӕуй, уой зонис. Амби мӕнӕй берӕ кӕстӕр ӕй. Уӕдта мӕ кӕмӕйдӕрти дӕр. Ай, раст мӕ нӕ балӕдӕрдтӕ. Бӕрзӕбӕхдӕр дӕ балӕдӕрдтӕн. Кӕми кайӕчила? Чи ин кӕнунмӕ гъавис? Зӕгъдзӕнӕн ӕй, мӕнӕ хуӕрунмӕ ку ӕрӕмбурдуайтӕ, уӕд балӕдӕрдтӕ. Барынӕкӕд нин чертитӕ не скъахта, уой туххӕй уӕд дзӕгъӕли. Ӕз ӕй мӕхуӕдӕг нӕ бауагътон, ӕз нӕбал мӕлун. Удта мӕнмӕ гӕсгӕ Элеса дӕр нӕбал. Кӕддӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕма ӕз мӕлунмӕ мӕ билицъӕрттӕ хуӕрун, уӕд фӕррӕдудтӕ. Мӕн дӕр се рафӕрсун гъудӕй. Зонӕн ӕй ду хестӕр дӕ, ма Тамбийи тӕрунвӕндӕ ку скӕнай, уӕд мах дӕр рафӕрсун гъӕуй. Ӕз дӕр сумах сагъӕс кӕнун, сумах, ма ин зӕгъдзӕнӕн мӕ фӕндӕ изӕрӕй. Мӕнӕ Дӕ фӕндзӕн Чыпцыдӕй, мӕ бичеуи схъӕрттӕй. Дӕ бичеуӕн ин нечи зонун, фал ӕнгъӕлдӕн дӕ гъог зайуйнагӕй. Куд? Уотӕ дӕр фӕууй ӕнӕ богъайӕй. Фӕууй ӕвӕдзи. Мӕнӕ кизги уасӕнгӕ ку фесавдӕй, уӕд ма ӕнӕгъӕнӕ анз а карк ӕйкитӕ фӕззадӕй. Мӕ гъогӕ ма карк еунӕ нцӕ. Дзӕбӕхи ма ркастӕ, кӕдӕй нӕ балӕдӕрдтӕ. Хенур читӕ дзори. Фондз гъоги тафӕддтай, зайнаг фонс нӕбал лӕдӕруй. Мадта мӕгур кауи сӕрти уомӕй расррӕтт кӕнидӕ. Ӕдзӕсгон фонс некема кӕсуй. Не ен хатир кӕна рӕуӕг миутӕ. Не ен хатир кӕндзӕн, мадта нуй чи кӕндзӕн. Мӕ дарӕгӕй мӕнӕн мӕ гъог, мӕ дарӕг. Фалӕ Элиса, а кизгӕ Тамбийӕн чидӕр фӕндӕ скодта. Ӕхцауи туххӕй нӕбал ӕй ниууадздзӕнӕй еу рауӕн. Чи си агоруй? Зӕронд лӕг куд уотӕ, уартӕ кедӕр ӕдзӕрӕ хӕдзари цӕруй ӕхецӕн, неке хъор Аразӕй ӕй цӕмӕн искодта? Агъӕлдӕнӕ ма дӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Че? Чи нӕ фалӕ ка? Ка? Тамби. Игъосай ардӕмӕ. Тамби мӕ зӕрдӕмӕ ку фӕццудайдӕ, уӕд ӕз дӕр кедӕр хузӕн мӕ цӕститӕ ӕрбахустайдӕ взалуй. Байгъосай, Элиса. Муркъачитӕ дзурдта етӕ ди байронх. Куд загъта, уой нӕбал гъуди кӕнис. Дууӕ къуӕрей фӕсте дӕ миличи хӕццӕ фӕззиндзӕн. Мӕнӕ исмедӕг кӕндзӕнцӕ зӕрӕндти хӕдзари. Нур дӕ уӕллаг ку уайдӕ, уӕд нӕмӕ еунӕг милицӕ дӕр бӕргӕ не бандеуидӕ. Ести загътай? Загътон, ечи хурхӕй дӕмӕ нӕбал ес. Овцевска ку скодта, ечи хухӕзмӕ фарстӕн дзуапп хезун. Гӕр нӕма мӕ балӕдӕрдтӕ. Моркъа нӕ исмедӕг кӕндзӕй Дзӕуӕгигъӕуи зӕрӕндти хӕдзари. Моркъа гириз нӕ кӕнуй. Хъӕбӕр хуарз дӕ балӕдӕрдтӕн, Сатӕг. Ма еу минкъий ӕригондӕр ку айна, уӕд ин дӕ фарстабӕл кайзон расагъӕс кӕнинӕ. Фал мӕн кари ба кинджити некебал фӕгъгъазуй. Балӕдӕрдтӕ? Ӕз еунӕг уой зонун, ӕма моркъа гириз ке нӕ кӕнуй. Берӕ рӕстӕг нин нӕбал ес. Еу гъуддаг ес мӕ зӕрди. Ма дин ӕй зӕгъун нӕ зонун, ба мӕ лӕдӕрдзӕн ӕма ха. Зӕгъай игъосун дӕмӕ. Куддӕр кизгӕ Тамбий ардӕгги ӕрветун фӕндӕ скӕна, уотӕ мах дӕр нӕхе ӕрбарӕвдзӕ кӕнджинан. Мах ба ма цӕуӕн. Барӕй! Уӕд кизгӕ Тамбийи бауорамдзӕнӕй. Уӕллӕй, еугур будзӕвбанӕ дӕ. Чидӕр дзӕбӕх гъудитӕ дӕ сӕрмӕ ӕрцӕуй. Фал ӕнӕ гъуддӕгтӕй ку нечи рауайа, уӕд еугурӕн нецӕмӕй нӕ байзайдзиан. Мӕнӕ дессаг. Байгъосай, ечи хурхӕй дӕмӕ нӕ балес. Ес. Цӕуӕнӕй мадта мӕ хурхи хӕццӕ хуӕздӕр баладан. Цӕуӕнай, цӕуӕнай, радзора дӕ зӕрди. Хъуӕттӕ та цы кодтон, ӕнхъӕлдӕн. Аци царди цӕмӕй фӕттӕрсон, ахӕм гъуддагӕй нечебал зонун. Ани дӕуӕн ӕрбахастон. Мӕнӕн. Дӕуӕн. Ерес ку нӕ кӕнисӕ. Куд ерес? Куд фӕккерис кӕнунцӕ уотӕ? Ӕригонӕй мин ку неке уӕд нур. Атӕ хумӕтӕги дидингутӕ нӕ нцӕ. Еугай ӕй сӕ фӕттудтон. Еугай. Еугай. Мӕнӕн. Дӕуӕн. Хуцау дин райарфӕ кӕнӕд. Дони сӕрайвӕр. Дони барӕ. Мадта. Царӕги сӕ байтауа, иссӕ сор кӕнӕ. Ма. Ӕма си чай кӕндзӕнӕ. Ма цумдзӕнӕ. Цумдзӕнӕн. Та хумӕтӕги дидингутӕ цӕмӕн ӕксай? Мӕнӕ ӕхсӕни хуасӕ, мӕнӕ ба ӕфчи хуасӕ, мӕнӕ ба... Хъӕбӕр хуарз дӕ балӕдӕрдтӕн. Елисайӕн сӕ радта. Уомӕн ӕ кӕстӕр есуй. Хурхӕ берӕ ниуазуй ма кӕстӕр есуй. Тамби, ами дӕ? Сатӕги хурхи хузӕн схурхӕ, а дуйнебӕл дӕр некӕми. Цӕуӕнӕй мах баши кӕрдзини хӕццӕ фӕйнӕ ниссиӕхӕн. Етӕ ба дин чинц. Гыгӕнгит. Машинчы кӕнон. Дойны сӕны вара. Уазал дойны. Ма байрох у. Хурхы заманы вара. Ахурха хурха ку кодта, кӕми бабӕй ниццабурда, кӕми бабӕй дӕ? Чи кӕнис? Черемахшис Нече! Нурданаин у нас чедаримахшис. Нече! Хауай, чымадара! Дидингута! Маша чикани дидина. Келимме мана балатай мазан. Кӕд фӕййидтай дидингутӕй зӕнхӕ сӕрккӕ, тӕрегъӕд нӕ нцӕ. Мӕнӕн загътайсӕ, джинчъилин февардтайнӕ. Рацо хайда уӕртӕ дӕ хурхӕ баниуазӕ. Чавӕрӕ Хайда дӕумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсун ӕз. Дидингутӕй мин зӕнхӕ сӕркки. Елиса, ами устур нартмӕ кӕмӕлти цӕуон? Дала сатӕги хӕдзари сатӕгтӕбӕл. Хуцауи саразӕуӕд. Дзӕбӕхӕй зайет. Куд зайетӕ? Куд? Арфӕ уин кӕнун. Фусун еугур ӕгӕр ку иуазӕг фусунмӕ ӕгӕр ку расабурот, етӕ дӕр си багъигӕ унцӕ. Ледис мадта, на? Лецкӕ цӕмӕ? Цӕугӕ. Ӕндӕр мин нечибал зӕгъис? Ӕндӕр ма чи? Уо хъӕбӕр цӕнгъӕуин арфӕ кӕнун ӕма дзӕбӕх уотӕ. Мадта чынцӕ. Мӕ къохӕй мин сӕ цӕмӕ фӕссагътай? Мӕ арфӕ, арфӕ уӕлдай нечи. Дзӕбӕх уотӕ. Берӕ фӕццардтӕн, фал мин дидингутӕ ба некӕд ма неке. Фиццагидӕр ду. Лӕдӕрис ӕй? Ду ба Хуцауи саразӕ. Бахатир кӕнӕ. Кӕд дин дӕ зӕрдӕ естӕмӕй фӕхходун кодтон, уӕд. Хатир ракорун куд ӕнцон ӕй, Тамби. Зӕрдӕ барӕдзозун дӕр уотӕ ӕнцон. Ха, дӕ дидингутӕ. Фӕндараст кӕнӕ. Ереса! Мачбал исдзорӕ, Тамби. Фӕндараст. Хатир. Нечи кӕнуй, фиццаг хатт мин кунӕй. Мӕ гъӕлӕсӕрдӕбӕл нӕма райахур ӕй. Байгъосай, зӕд. Уӕхӕви нӕлгоймаг кӕдӕй ардӕмӕ нӕбал ес. Ма хамайрани хӕдзарӕмӕ кулна. Фӕстагдӕр ма си еу лӕг цардӕй Михел, зӕгъгӕ. Ма еурчиндӕс ӕви дууадӕс анзи разӕй рамардӕй. Некебал ин адтӕй хеуонтӕ аллирдӕмӕ рандӕнцӕ, ивӕргӕ дӕр ӕй нӕхуӕдӕг бакодта. Ӕма сумах ма цӕмӕ байзадайтӕ? Нӕ зӕрондӕстгутӕ ма кумӕ фӕххӕссуйнаг ан? Уогӕ берӕ дӕр нӕбал гъӕуй, мӕнӕн ӕма тагъд муркъӕ фӕззиндзӕй, ӕнӕс медӕг кӕндзӕй зӕрӕндти хӕдзари. Нур гъӕуи еу нӕлгоймаг ку адтайдӕ, уӕд бӕргӕ фалӕ хъисмӕтӕн чи загъдӕуа? Чидӕр загътай. Зӕгъун, Айзел бӕргӕ естӕмӕн ку спастайнӕ. Фӕййагъуз, мӕнӕ Бӕргӕ нин исбӕззесӕ, зӕгъинӕ дин ӕй фалдӕмӕ гъулӕг ку фӕккӕса. Зӕгъай ӕй. Тамби, зӕгъун, мӕнӕ дууемӕй еске ку ракурдтайсӕ. Ӕма ӕртиккагӕй ба нечи Ӕртиккагӕн не нгъезуй, фурти нес, удта цӕуӕт. Мӕнӕн дӕр ес фурт, удта цӕуӕт дӕр. Ма ду нӕлгоймаг. Гьӕйдӕ, чи зӕгъис, кӕцимӕ дин си бадзорон? Ачи гъуддаги хӕлӕфгӕнӕн Нӕбал нин ес рӕстӕг расагъӕс-басагъӕс кӕнунмӕ. Ӕрнӕмӕ хъӕртцӕй муркъӕмӕнӕс медӕг кӕндзӕй зӕрӕндти хӕдзари. Гьӕйдӕ, ести зӕгъӕ, кӕцимӕ дин си бадзорон? Ами ма чидӕр хабӕрттӕ фӕймӕнӕ фӕззелӕнтӕ, ӕнкъарӕнтӕ. Мӕнӕ чи фӕххонунцӕ, уарзондзийнади хабӕрттӕ. Е уӕхӕн хабӕрттӕ си ес, ну ба хайдауай. Нур зундгин лӕги хузӕн ку дӕ, еучитӕ дзори. Мах карӕнти ба ма цӕй фӕззелӕнтӕ, цӕй ӕнкъарӕнтӕ фӕууй. Зӕрдӕ зӕронд нӕ кӕнуй. Еди уымӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Хайдауай кичимӕдин фӕдзорон. Мӕнӕ ба мӕ кауӕ ку ракӕнай сумах хӕццӕ. Нур уой еуемӕн. Хо, зӕгъӕ, уӕд иннӕ дыууӕмӕ ӕзнаги цӕстӕй кӕсун райдайдзӕнтӕ. Еумӕй ма тӕрсӕ. Еумӕй ӕппундӕр ма тӕрсӕ. Гъӕйдӕ, гъӕйдӕ, еске зӕгъӕ кӕчимӕ. Гъӕйдӕ, зӕгъӕ, зӕгъӕ. Гьема, фӕссӕмӕдорӕй сӕ дууемӕ дӕр. Ӕма нӕ чихуа един лак, асеуӕхӕн лак фӕззӕгъ. Фӕдздзорай? Нуртӕкки дин сӕмӕ фӕдздзордзӕн, нуртӕкки. Кизгӕ, Елиса, кизгӕ. Кӕнӕ? Ма. Ӕмӕ цы чай кӕндзӕнӕ? Ма цумдзӕнӕ. Цумдзӕнӕн. То хумотаги дидингутӕ цӕмӕн ӕксай? Мӕнӕ ӕхсӕни хуасӕ, мӕнӕ ба ӕфчи хуасӕ, мӕнӕ ба... Хъӕбӕр хуарз дӕ балӕдӕрдтӕн. Елисайӕн сӕ радта. Уомӕн ӕ кӕстӕр есуй. Хурхӕ берӕ ниуазуй ма кӕстӕр есуй. Тамби, ами дӕ? Сатӕги хурхи хузӕн схурхӕ, а дуйнебӕл дӕр некӕми. Цӕуӕнӕй мах баши кӕрдзини хӕццӕ фӕйнӕ нищехӕн. Етӕ ба нин чинцӕ. Геданги. Машинчи кӕнун. Дойни сайни вара. Варта дойни. Ма байрохо. Хурхи самайни вара. Ахурха хурха ку кодта, кӕми бабӕй ниццавурда, кӕми бабӕй дӕ? Чи кӕнис? Чи римӕхсис дӕ фӕсте? Нече! Нурдана ин у нас чидӕр римӕхсис? Нече! Хауай, чима дӕ Дидингутӕ! Машин чи кӕни дидинӕг? Челиммӕ мӕнӕ баладтӕй ма зӕгъ. Кӕд фӕййидтай дидингутӕй зӕнхӕ сӕрккӕ, тӕрегъӕд нӕ нцӕ. Мӕнӕн загътайсӕ, джинчъилин февардтайнӕ, рацо гьӕйдӕ уӕртӕ дӕ хурхӕ баниуазӕ. Чавӕрӕ Гьӕйдӕ дӕумӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсун ӕз. Дидингутӕй мин зӕнхӕ сӕрккӕ. Елиса, ами устур надмӕ кӕмӕлти цӕуон? Дала сатӕги хӕдзари сатӕгтӕбӕл. Хуцауи саразӕуӕд. Дзӕбӕхӕй зайет. Куд изайетӕ? Куд? Арфӕ уин кӕнун. Фусун еугӕр ӕгӕр ку иуазӕг фусунмӕ ӕгӕр ку расабурӕд, етӕ дӕр си багъигӕ унцӕ. Ледис мадта, на? Лецкӕ цӕмӕ? Цӕугӕ. Ӕндӕр мин нечибал зӕгъис? Ӕндӕр ма чи? Уо хъӕбӕр цӕнгъӕуин арфӕ кӕнун ӕма дзӕбӕх уотӕ. Мадтатӕ чынцӕ. Мӕ мин сӕ цӕмӕ фӕссагътай? Ма арфӕ арфӕ уӕлдай нечи. Дзӕбӕх уотӕ. Берӕ фӕццардтӕн, фал мин дидингутӕ ба некӕд ма неке. Фиццагидӕр ду. Лӕдӕрис ӕй? Ду ба Хуцауи саразӕ. Бахатир кӕнӕ. Кӕд дин дӕ зӕрдӕ естӕмӕй фӕхходун кодтон, уӕд. Хатир ракорун куд ӕнцон ӕй, Тамби. Зӕрдӕ барӕдзозун дӕр уотӕ ӕнцон. Ха, дӕ дидингутӕ. Фӕндараст кӕнӕ. Елиса! Ма чибал исдзорӕ, Тамби. Фӕндараст. Нечи кӕны, фыццаг хатт мын куы нӕй. Мӕ гъӕлӕсӕрдӕбӕл нӕма райахур ӕй. Байгъосай, зӕд. Уӕхӕви нӕлгоймаг кӕдӕй ардӕмӕ нӕбал ес. Ма Хамайрани хӕдзарӕмӕ кӕуна. Фӕстагдӕр ма си еу лӕг цардӕй Михел, зӕгъгӕ. Ма еурчындӕс ӕви дууадӕс анзи разӕй рамардӕй. Некебал ин адтӕй хеуонтӕ аллирдӕмӕ рандӕнцӕ, ивӕргӕ дӕр ӕй нӕхуӕдӕг бакодта. Ӕма сумах ма цӕмӕ байзадайтӕ? Нӕ зӕронд ӕстгутӕ ма кумӕ фӕххӕссуйнаг ан? Уогӕ берӕ дӕр нӕбал гъӕуй, мӕнӕн ӕма тагъд муркъӕ фӕззиндзӕй, ӕнӕс медӕг кӕндзӕй зӕрӕндти хӕдзари. Нур гъӕуи еу нӕлгоймаг ку адтайдӕ, уӕд бӕргӕ фалӕ хъисмӕтӕн чи загъдӕуа? Чидӕр загътай. Зӕгъун, ӕз бӕргӕ естӕмӕн ку спастайнӕ. Фӕййагъуз, мӕнӕ Бӕргӕ нин исбӕззисӕ, зӕгъинӕ дин ӕй фалдӕмӕ гъулӕг ку фӕккӕса. Зӕгъай ӕй. Тамби, зӕгъун, мӕнӕ дууемӕй еске ку ракурдтайсӕ. Ӕма ӕртиккагӕй ба нечи дзоруй. Ӕртиккагӕн не нгъезуй, фурти нес, удта цӕуӕт. Мӕнӕн дӕр ес фурт, удта цӕуӕт дӕр. Ма ду нӕлгоймаг. Гьӕйдӕ, чи зӕгъис, кӕцимӕ дин си бадзорон? Ачи гъуддаги хӕлӕфгӕнӕн Нӕбал мин ес рӕстӕг расагъӕс басагъӕс кӕнунмӕ. Ӕрнӕмӕ хъӕртцӕй муркъӕмӕнӕс медӕг кӕндзӕй зӕрӕндти хӕдзари. Гьӕйдӕ, ести зӕгъӕ, кӕцимӕ дин си бадзорон? Ами ма чидӕр хабӕрттӕ фӕймӕнӕ фӕззелӕнтӕ, ӕнкъарӕнтӕ, мӕнӕ чи фӕххонунцӕ, уарзондзийнади хабӕрттӕ. Е уӕхӕн хабӕрттӕ си ес, ду ба гъӕйдӕ-уай. Нур зундгин лӕги хузӕн ку дӕ, еуӕчетӕ дзори. Мах карӕнти ба ма цӕй фӕззелӕнтӕ, цӕй ӕнкъарӕнтӕ фӕууй. Зӕрдӕ зӕронд нӕ кӕнуй. Е дин мӕ зӕрдӕмӕ цӕуй. Гъӕйдӕ-уай, кичимӕ дин си фӕдздзорон. Мӕнӕ ба мӕ кауӕ ку ракӕнай, цума хӕццӕ нур уой еуемӕн ходзӕгъӕ, уӕд иннӕ дууӕмӕ ӕзнаги цӕстӕй кӕсун райдайдзӕнӕ. Еумӕй ма тӕрсӕ, еумӕй ӕппундӕр ма тӕрсӕ. Гъӕйдӕ, гъӕйдӕ, ести дзӕгъӕ кӕчимӕ. Гъӕйдӕ, сагъӕс. Гъема, фӕссӕмӕдорӕй сӕ дууемӕ дӕр. Ӕма нӕ чихуа един лӕг асеуӕхӕллӕг фӕззӕгъ. Фӕдздзорай. Нуртӕкки дин сӕмӕ фӕдздзордзӕн, нуртӕкки. Кизгӕ, Елиса, кизгӕ.